Nyob zoo na, nej sab qab saib tus niam laus no nws tuaj ntsib kuv, nws mob mob nws tuaj nrhiav tshuaj yuav, tuaj yuav tshuaj xwb nws pom peb qoj qhoj. Nws tseem tuaj yuav tshuaj xwb os, tsis tau yog zoo nws mam piav nws qhov mob no, nej saib saib nej leej twg mob li nws nej thiaj paub. Tuaj nrhiav tshuaj nej saib os, niam laus nyob zoo os. Kuv thaij koj tham saib koj mob qhov twg. Kuv tuaj yuav nws qhov tshuaj no kuv pom nws qhoj qhoj hauv foos no na, hauv YouTube no ces kuv mob mob kuv sab ceg twb tau ib xyoos, kuv twb mob kuv sab ceg no tau ib xyoos ntau os, tau ib xyoos thiab, ib xyoos thiab peb. Cov leeg twb ntsuab tag, nws no caws tag no ces thiaj mob sab ceg mus no na. Mob mob ces nws, kuv twb mus kuj kuaj hoo maum ntev, kuv mus thaij fais fab los lawv hais tias yog tej zaum es kuv muab, kuv thaum xub xub thawj mas yog kuv rau txhais khau no kuv ntxeev no na ces mus txog tim hoo maum sab taw no ntsuab xiab cuag tawm nkaj tab sis mas muab zaws zaws rau zoo qhwv tshuaj rau zoo ces tau ib xyoos tom qab mam mob kuv sab taw no. Kuv mus thaij ces lawv tias kuv nplawm li ntawd ces kuv ntxeev ko taw, kuv qhov ko taw no tawg ib nyuam qhov pob txha no yom. Tab sis ci mob tsam no ces nws mob raws kuv txoj leeg plab hlaub no na. Nws mob mob mas tsaib no peb muag zaub mas kuv pais tsis tau kev, kuv dhia paj paws mus kev sab no xwb. Ces mob tam sim no ces mus thaij thaij no lawv hais tias yog mob pem kuv lub ntsag no thiaj mob kuv sab ceg no. Ces nws tais ib qho leeg pem no tus dav tawm tias txhuam me ntsis leeg lawm, tsis tau xav muab kuv phais no na yom. Ces kuv thiaj tsis mus phais ces kuv twb ho, kuv tus tub coj kuv mus hno ib koob tshuaj los koob niag tshuaj lawv tias tshuaj loog es hno rau yus txoj leeg yus tus pob txha na. Kuv twb mus hno lawm thiab tab sis mas nws zoo tsis heev, nws zoo. Pob, niam laus, kuv tshuav koj lus koob tshuaj ko nws tsis yog mus kho koj, nws ua kom koj txhob mob xwb na. Mus kho kom koj loog xwb kom txhob mob koj xwb na. Dav tawm yeej tias koob tshuaj loog hno rau yog zoo ces zoo tsib rau hli tsis zoo, tsis zoo hno ntau ntau. Kuj zoo ib xyoos tab sis mas kuv mus hno tas tsis zoo, tam sim no tsis muaj qhov kuv sawv ua noj pem kitchen es mob kuv txhais kuv txoj leeg no tab sis tam sim no ces niam laus koj tos me kuv muab cov tshuaj tso no kom neeg thiaj pom. Niam laus koj tias koj twb mob mob, koj mus noj txhij noj txhua los tsis zoo li los koj thiaj tuaj pom peb tuaj ntsib kuv. Kuv yeej yuav lawv tej tshuaj lawv muag tim tab laj Hmoob txhij txhua, mob leeg mob li, lawv tias qhov no zoo, neeg khu xab nas cov neeg tuaj yuav yuav yom. Lawv twb yuav yuav, kuv kuj mus yuav yuav cov lawv qhia ntawd kuv noj thiab, kuv noj tsis zoo na, kuv noj tsis zoo thiab ces kuv tam sim no kuv tsis noj lawm. Kuv hais tias mus phais no thiab kuv tus niam hluas xiam ces kuv tsis tau mus phais ces kuv ho pom koj qhoj cov no kuv tias kuv tuaj yuav ib xu pais noj saib puas ok. Niam laus kuv qhia koj na, cov no kuv yeej qhia neeg coob coob lawm, cov no mas koj noj muaj plaub hnab nyob hauv ib hnub koj muab ib daim hauv do dej haus. Yog koj muaj ib txog 10 lawm no ces koj noj ob hnab, sawv ntxov ib hnab tsaus ntuj ib hnab. Koj muab tso lub khob do dej kiag ces haus xwb. So so, noj mov tag mas haus. Peb yeej qhia ntawv Hmoob no do thiab ntawv Meskas. Ces koj noj cov no tag nrho 24 hnub tag koj txoj leeg yuav tsis mob tsis o tsis ncu zuj zus na. Ces koj mam los noj ob cov no ua ke. Pob no yog pob yog rhaub koj cov ntshav thiab raws koj cov leeg los mus koj cov leeg ntsuab ntsuab ko ces koj noj kuv pob tshuaj no ces ib ntsis ces koj cov leeg ntsuab ntsuab ntawd ploj tag li lawm na. Ces yog tsis pom qhov ntsuab ntsuab ntau ntau li kuv thaij pas tag ntawd na, zus mus lawm. Ces qhov koj cov leeg mob na tais lawm ces nws thiaj ua tau li ntawd na. Ces koj yuav rhaub ib hnub ib daim no haus peb khob no nrog ib daim no thaum tsaus ntuj koj mam haus ib daim hauv no nrog thiab koj cov leeg thiaj zoo tau. Kuv mam sau qhia koj. Ces koj noj tag cov no lauj, number ob koj noj tag cov no tsis muaj li lawm ces koj los noj pob pob txha tais leeg no. Pob no yog koj tais ntau tais loj ces koj laib noj ntau pob txha no, tab sis yog koj tais li yog mob li ib xyoos tej no no ces kuv ntseeg hais tias pob no mus kho kiag koj qhov pob txha yaig los pob txha dub pob txha tais leeg. Noj ib xuv tag ib qho no tag mas noj number ob, number peb yog qhov no. Ces yog thaum koj noj tag cov no koj tseem zoo tsis tshua tau tus qab no ces koj mam yuav cov no noj ntxiv kom koj zoo tus qab xwb. Yuav noj cov pem no xwb no ces tsis zoo thiab. Tsis tau li os, peb ua txhij ua txhua rau neeg noj tsis tau koj zoo tsis tus qab li os. Rau qhov koj txoj leeg mob ko koj saib twb tais twb ntsuab tag ne. Ok ces kuv niam laus, kuv tham li no rau koj ces kuv muab rau neeg saib kuv sau rau koj qhia koj noj na. Ok, es leej twg muaj mob los tuaj nrhiav peb tau peb muab tshuaj zoo ntau ntau yam os. Ua tsaug na, niam laus ua tsaug koj qhia rau sawv daws na. Ok. Hais rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob thoob qab ntuj no, cov nej tuaj yuav yuav kuv cov tshuaj, kuv yog Yeeb Yaj Tshuaj Ntsuab. Peb tus nqi tshuaj nej peb muab tus pob uas 50 dollar no ces tus nqi 50 dollar peb muab los ua 40 rau nej lawm na. Txij lub 6 hli no mus ces peb yeej ua ntawd rau txhua tus neeg taj loj mus li los tom ntej no mus li li no na, qhia rau nej sawv daws paub na. Ho cov li 10 dollar ces nws nyob nws tus nqi qub os, tab sis cov li txij li 50 dollar ces peb muab nws txo nqi li ntawd rau nej os. Cov no yog cov tsis yog kab mob phem na. Ho yog kab mob phem ces nws muaj nws nqi los na, es qhia li rau nej paub os. Es ua li no xwb os, nej leej twg xav tau thiab xav paub ntau tshaj los hu rau peb tau na, ua tsaug. Kuv hais rau nej peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, nej hais tias tsam ib ntsis tshuaj tsis zoo, nej twb tsis tau sim nej tias tsam tshuaj tsis zoo, es tag kis cia siab hauv txhij txhua tsis zoo lawm, tsis hais yam twg li kuv hais rau nej na. Peb yog cov ua yam twg peb ho ua tau tsis tshua zoo, peb kho ntxiv kom zoo tshaj ntxiv rau nej. Peb tseem txhawj peb lub nej tshaj qhov peb tau nej cov nyiaj na, hais tias peb yuav tsum ua kom zoo es nej thiaj rov qab tuaj ntxiv na, thiab nej thiaj mus hais lwm tus tuaj ntxiv yuav na. Qhov no yog qhov peb ua kom kav ntev ntev na, mas peb tseem txhawj tshaj mas ua kom zoo tshaj rau nej sawv daws na. Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, hais li ntawd rau nej sawv daws mog, ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm os. Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hlub thiab hmov tshua sawv daws. Ua ntej tshaj plaws nej los saib daim video no, kuv xav thov qhia txog rau nej paub hais tias kuv yog Yeeb Yaj muag tshuaj ntsuab. Kuv nyob teb chaws Amelikas na, es kuv qhov chaw muag tshuaj los yog lub khw lub tab laj muag tshuaj thiab tus xov tooj nyob raws li qhov kuv tso tawm ntawm no na. Nej saib ua ntej nej mam li los saib tus neeg piav txog qhov tshuaj los yog noj zoo pab li cas no. Es yog nej nyob teb chaws Amelikas no ces nej hu xov tooj rau kuv tus xov tooj no thiab qhov chaw nyob muag tshuaj yog qhov no na. Qhov ob txuas ntxiv kuv tso ntawm no mus yog leej twg nyob teb chaws Thaib, teb chaws Nplog no ces qhov chaw tus xov tooj yog tus kuv tso ntawm no. Ntawm no yog qhov chaw nyob rau teb chaws tim Nplog teb es nej hu rau nws tau na, tus xov tooj yog tus no. Nej hu rau nws ces nej hais tias nej xav tau Yeeb Yaj tshuaj ntsuab cov tshuaj, ces lawv mam txais nej ces nej mam piav nej tus mob rau nws, nws mam xa tshuaj rau nej na. Cov nyob rau sab Nyab Laj, Thaib teb, ces nej hu rau nws os, thiab Nplog teb na. Qhov thib peb ntawm no yog cov nyob rau sab Nyab Laj teb no ces nej hu rau tus ntxhais los yog tus niam hluas hu ua Vwj Yaj daim duab ntawm no, thiab tus niam hluas los yog tus ntxhais hu ua Dawb Xyooj no ntawm no. Es nej hu rau ob tug ntxhais no, nkawd ob tug Facebook yog ob tug no, thiab kuv yuav tso nkawd ob tug xov tooj rau thiab. Es nej sab Nyab Laj teb ces nej tag nrho tom Nyab Laj teb ces hu rau ob tug ntxhais no tus twg los tau. Es nkawd mam qhia cov no, nej xav paub ntau tshaj ces nej hu rau nkawd na, es nej mam li nrog nkawd tham tau, es nej thiaj tau kuv cov tshuaj os. No nawb cov nyob tom Nyab Laj teb na. Ua tsaug ntau.